Hoʻomākaukau ʻoukou i ko ʻoukou ʻaina awakea ʻoiai e kau ana ka lā i ka lolo i ʻelima minuke. A i ia manawa, puka mai ka mālamalama ma luna o kākou a pau. No laila, pehea mai nei ʻoukou, maikaʻi, mālie, hauʻoli, mākaukau no ka hopena pule? Noʻu, ʻano ʻē kēia wā, ʻeā? ʻOiai, ʻo kēia ka wā o ka, o ka noho paʻa ma ka hale. ʻAʻole wau ʻike i ka hala ʻana o nā lā, no laila, inā ʻaʻole loaʻa ʻAikole, ʻaʻole wau ʻike i ka lā hea kākou e noho ai, kēia ka Pōʻalima. ʻAe, no laila, aloha Pōʻalima kākou. No laila, ʻaneʻane hoʻomaka ana ʻo ʻAikole i ʻehā minuke, a ʻAʻole wau ʻike inā loaʻa iā ʻoukou ka ʻaina awakea, akā he wā maikaʻi e kiʻi ʻoukou i ko ʻoukou pūpū, ko ʻoukou meaʻai māmā paha, a i ʻole kekahi ʻaina nui. Akā noho nenea i ka walawalaʻau o mākou i no, no kēia lā, a e hoihoi loa ana i koʻu manaʻo, a makemake nui wau iā ʻoukou e haʻi mai inā he manaʻo paha ko ʻoukou, inā he mau nīnau kā ʻoukou no ko, no ko kākou hoa kipa kēia lā, hoʻokomo i loko o ka pahu kole a i ʻole ma um, Facebook, hiki ke hāpai i kou manaʻo ma laila kekahi. Um, makemake wau e mahalo aku iā ʻoukou no ko ʻoukou komo ʻana i loko o kēia um, hana me mākou. ʻAʻole ia he hana a he wā e nanea ai ka naʻau. Uh, no laila, ʻae, no kēia mau minuke noʻonoʻo nei wau, ma hea lā ʻoukou? Kekahi manawa, ʻike wau, eia wau ma Waiehu, ma Maui, a uh, kuʻu poʻe hoa kipa mai nā wahi like ʻole, kēlā Pōʻalu, Pōʻakolu aku nei, no Aotearoa mai kekahi, no Kona mai kekahi, a no Koʻolau kekahi, um, Oʻahu. No laila, ma hea lā ʻoukou e noho ai? ʻAno nīele wau iā um, iā ʻoukou, no ka mea, ua ʻike wau kekahi mai ka ʻāina ʻē, kekahi ma kēia moku nei, no laila, ma hea ʻoukou e, um, e hoʻolohe ai i kēia polokalamu? Uh, no ka mea, ʻike wau, laha ka ʻōlelo Hawaiʻi, aia e ola ana ma nā wahi like ʻole, ʻaʻole ma, ma Hawaiʻi wale nō. Kamaʻāina paha ʻoukou iā Duolingo, um, No Duolingo, ua loaʻa 600 kaukani paha kanaka e nānā ana um, iā Duolingo, a hoihoi kēia no ka mea, ke nānā mākou i ka palapala ʻāina o nā kanaka e hana nei iā Duolingo e aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi, aia a puni ka honua. Um, ʻO ka mea maikaʻi ka hapanui, aia ma Hawaiʻi nei. No laila, ʻo ia nō ko mākou makemake i ko mākou haku ʻana i kēia um, polokalamu no Duolingo. Hoihoi loa mākou e kākoʻo i nā mākua o ke kula kaiapuni e aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hikiwawe, ma ka maʻalahi, um, ma luna o ke kelepona, ka ʻīpapa, ka, ke kamapiula, no laila, Ke kō mai nei, um, no laila, hauʻoli loa wau. Yeah, aia, aia ka ʻōlelo Hawaiʻi e ola ana ma nā wahi like ʻole. A ʻo ia nō ke kumuhana o kēia polokalamu ʻo ʻAikole. Ma hea e ola ai ka ʻōlelo? Aia ma nā wahi like ʻole, ʻeā? ʻAʻole ma ka lumi papa wale nō, ʻaʻole ma ke kula kaiapuni wale nō, ʻaʻole ma ke kula nui ma nā papa ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. Like me kaʻu moʻolelo kēlā lā aku nei, ola ma Costco kekahi. Aia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā wahi like ʻole, i loko o nā waha o ka o nā kanaka like ʻole. A ʻo ia ka mea maikaʻi. Ola. A no ka mea, ʻike kākou i ko kākou moʻolelo, ʻae, no laila, yeah, hauʻoli loa, loa kuʻu naʻau, and makemake wau e mahalo i nā kūpuna a pau i, um, i mālama i kēia ʻōlelo makamae no kākou a pau, i loko nō o nā wahi like ʻole. ʻAe. No laila, mākaukau kākou e hoʻomaka, mākaukau ka poi. Ke kanawika paha, pehea lā? Kēia lā, ʻo ka moʻolelo e kole mai ana, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hālau hula. A makemake wau ma mua o ka hoʻomaka ka, e mahalo aku iā Kanaeokana, no ka mea, ʻo kēia ka hui o nā kula Hawaiʻi, nā kula hoʻāmana, kula kaiapuni, nā kula ʻekolu o Kamehameha, e mālama nei i nā mea Hawaiʻi, i ka ʻōlelo, ka moʻomeheu, nā mea like ʻole. A i loko nō o kēia mau kula, ola ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o nā hālau hula. No laila, um, Ua manaʻo, ua manaʻo ʻia e mahalo aku iā Kanaeokana, nā kula a pau i loko o Kanaeokana, no ko lākou hoʻomau ʻana i kēia kuleana, no ka mea, ʻaʻohe hula inā ʻaʻohe ʻōlelo, ʻaʻohe mea Hawaiʻi inā ʻaʻole loaʻa ka ʻōlelo. No laila, kēia lā, makemake wau e hoʻokipa aku i ko kākou poʻe hoa kipa, he poʻe kumu hula nō lāua, um, no ko lāua um, mau hālau. A ʻike wau ma muli o ko lāua uh, ʻōlelo, ko lāua lilo i kumu, maopopo leʻa iā lāua ka waiwai o ka ʻōlelo e ola ana ma nā wahi, ma nā wahi a pau. No laila, no ka, um, no ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o ka hālau, pehea lā, pehea he, he papa maoli, uh, a i ʻole aʻo ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma o ka hana ʻana, ʻAʻole wau ʻike, ʻo ia ka nīnau nui no lāua. Pehea lāua e hoʻomau ai a hoʻōla ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o nā haumāna ma ka hālau. No laila, ʻo kēia kuʻu poʻe hoa kipa, ʻake paha ʻoukou e, um, e ʻike, ʻae, ʻo Hauʻoli Akaka, kamaʻāina paha ʻoukou iā ia, kuʻu hoa pili, um, kuʻu hoa waha ʻōlelo, mau makahiki nō hoʻomau, ʻae, ʻo ia ka ʻaha mele no ka hoʻoulu kālā no nā kula kaiapuni ma ka pūpū nui o Waikīkī. Um, ʻo ia kuʻu kōkoʻolua i ia mau ʻaha mele, kekahi mau mea ʻē aʻe kekahi. Um, no laila, hauʻoli kuʻu naʻau i ka launa ʻana me kuʻu hauʻoli. A ʻo kuʻu hoa ʻē aʻe, ʻaʻole nō i ʻike ʻia ka manawa lōʻihi loa, no laila lana kuʻu naʻau i ka nānā ʻana iā ia, ka, ka hoʻokipa ʻana iā ia, ka walawalaʻau pū me ia. ʻO kēia, ma mua, ʻo ia kaʻu haumāna, a ua lilo like me ka mau, lilo ʻo ia i hoa pili nō noʻu. Um, a ʻo ia ke kumu hula o mua loa o kaʻu keiki kāne. No laila, Aloha nui wau iā ia, ʻo kēia ʻo Kumu Leilani Basham, a hiki iā ia ke hoʻolauna iā ia iho kekahi, akā, ʻo kēia kuʻu poʻe hoa pili. No laila, hui, aloha mai e Hauʻoli, pehea mai nei ʻoe? A auē, kali mākou i ka hoʻokuʻu a ʻo ia, a ʻo ia. Pehea, ua hoʻokuʻu ʻia. Aloha e kuʻu darling do. ʻOkoʻa kēia noho ʻana ma, ma, ma ke ʻano he hoa kipa, he hoa kamaʻilio ma ka ʻaoʻao ʻē aʻe, ka mea maʻamau pili ʻaoʻao nō i kāua. Ia, ʻaʻole kāua hakakā ana no ka ipuleo. A, ia, ʻo ia nō ka pilikia maʻamau i kēia mau makahiki. Oh, mahalo kēia. A kulukulu ka waimaka i ka hoʻolohe i ka mau a kou uh, mea mau moʻolelo e hoʻolauna mai iā māua ʻo Leilani. Uh, nani nō. Mahalo kēia, you know, ʻaʻole paha kamaʻāina uh, ka hapa nui o ka poʻe i koʻu, koʻu kūlana he kumu hula. Uh, no laila, ua ʻano pūʻiwa wau ke kono e uh, ʻai kole pili ana i kēia manaʻo. A ʻo ia nō, he kūlana haʻaheo nō hoʻi kēia. Uh, ʻo koʻu kūlana, ʻo ia, he kumu, he kumu wale, yeah. No laila, uh, yeah, aloha no laila, loaʻa kī, loaʻa kēia mau kiʻi. A, mau kiʻi. yes, a nani loa, mamake wau iā ʻoe, wehewehe mai moʻolelo liʻiliʻi mai no kēia mau kiʻi, kēlā keiki kuke loa i ka huina. uh, kēlā keiki uh, kuke loa nō hoʻi me ka lauoho lōʻihi. ʻO ia nō he keiki o kēlā mau makahiki o nā 70 eh. yeah. Ke nānā aku kohu keiki o ka ʻohana uh, Partridge nō hoʻi. ʻEiwa oʻu makahiki i ia manawa, a ua kaʻawale iho nei koʻu mau mākua, ua ʻoki male, no laila, neʻe mākou hoʻi mai i Oʻahu nei me kuʻu māmā o kēia mokupuni kona kulāiwi. Um, and then, ʻo ia nō kuʻu mau mākua ma lalo oʻu, ʻo uh, Francis Dennis Hauʻoli Akaka kuʻu pāpā, no Kīhei Maui mai ʻo ia, uh, ʻo koʻu makuahine ma ka ʻaoʻao ʻākau, ʻo ia ʻo Niana Kuʻuleialoha Crivello, kuʻu makuahine, aloha nui ʻia. A kēia kiʻi, ua paʻi kiʻi ʻia ka lā o koʻu hemo kula ʻana, koʻu puka ʻana mai ke kula kiʻekiʻe o Waipahū. A ʻoiai ʻo kēia... Kula aupuni, kula aupuni. Kula aupuni. ʻO ia nō, ma kēlā ʻāina mahikō o Waipahū. A ʻo ia, ʻo ia ka lā, ka lā hemo kula, mahina o Iune, makahiki 1985. Haʻaheo nō kuʻu mau makua. ʻO ka hiapo, ʻehā a lāua mau keiki, ʻo au nō ke keiki hiapo. A eia ʻo Jonah Hauʻoli. No laila, ua koho ʻia kēia kiʻi ʻoiai ʻo kēia ke kau o kēia hoʻohemo kula ʻana ʻeā. Yeah, kūpono nō. A ʻo ia, no laila, and then, ai nō ma waenakonu ma luna ke kiʻi o kuʻu ʻohana, manaʻo au, ma ia kiʻi hiki ke ʻike ke aloha o ko mākou ʻāina, ko mākou kulāiwi nei ma uh, Kaneʻohe, kahi e noho ai kēia manawa. Uh, ʻo ia ke kulāiwi o kuʻu wahine, ʻo Kuʻulei. Uh, ʻo ia ka mea e noho ana ma lalo oʻu, Kuʻulei uh, DeRego, yeah, Narlette Kuʻulei DeRego. A kona mau makua, kuʻu mau makua honowai, ai nō ma ka ʻaoʻao ʻākau o, o māua, ʻo uh, ʻo Butch Joseph DeRego me kona māmā ʻo Iris DeRego. And then ma ko lāua ʻaoʻao ʻākau kuʻu mau makua, koʻu makua kāne Kolea ʻo uh, Richard Downey me kuʻu māmā. Uh, a me nā keiki ma nā ʻaoʻao, uh, me nā kāne nā wahine o a nā keiki. Me nā moʻopuna. A ka māua, ʻelua a māua moʻopuna, a ʻo ia nō nā mea ma ke kiko ma ka piko o kēia kiʻi, ʻo uh, Kahiwa Manō, ʻo ia ke keiki hoʻokahi a Halehaku me ʻAukahi, uh, me Kawailana Mālie, kēlā keiki kolohe nānā i kona minoʻaka ʻano kolohe. Kahi kinai ahi, a ʻo ia ke keiki hoʻokahi a ka hoʻohōkū o ka lewalani me Andy, kāna kāne. A ʻo ia, so ola ka hā, ola nā iwi o nā kūpuna. And then ma ka, ola. Yeah, and then nā kiʻi ʻē aʻe, kekahi o kuʻu mau meʻe, you know, ua, ua koi ʻia e koho kekahi meʻe, oh, a paʻakikī e koho hoʻokahi meʻe wale nō. ʻO ia ka ʻōlelo maʻamau o nā kanaka, paʻakikī ka ho, ke koho ʻana hoʻokahi. Yeah. A ʻoiai ʻo kēia lā pili ka hula, ka hālau hula, pono e hoʻonani, hoʻohanohano i nā kumu a pau. And nui aʻe nā kumu, but kēia poʻe uh, kumu, kuʻu mau kumu aloha nui ʻia. Uh, kēlā mau wahine o luna ma ka ʻaoʻao o ke kiʻi o ka ʻohana, ʻo Adrian Hinano Felmet, ʻo ia ka mea me ka poʻohina, ʻo ia kuʻu uh, kumu mele ma Waipahū. And nui kuʻu aloha nona, you know, he ʻano makuahine lāua nō, a ma ka ʻaoʻao, uh, ʻo ia ʻo Zioma Tanaka, uh, kapa ʻia, uh, yeah, ʻo Kumu Keoma, a he kumu mau nō ʻo ia ma ke kula waena o Kamehameha Kapālama, kumu, ah, ʻo ia. Uh, moʻomeheu, yeah. Uh, ʻo ia ʻo Kumu Akau, Keoma Akau. ʻO ia kuʻu kumu ʻōlelo Hawaiʻi mua loa ma ke kula kiʻekiʻe o Waipahū. Mau nō, nui ke aloha, ka haliʻa aloha. Iā ia. And then kēlā uh, kumu ma lalo iho, ʻo ia kuʻu kumu hula, kekahi o kuʻu mau kumu hula, ʻo Ed Kalāhiki, ua hala iho nei, hoʻokahi paha makahiki aku mm. nei. Uh, ma koʻu wā ma ke kula nui, um, ʻo ia kuʻu kumu aloha nui ʻia. So, kahi meʻe. And ma kahi uh, kiʻiaka ma hope e ʻike ana nā kumu ʻē aʻe. So, ʻo ia nō, ʻo ia kēia kuʻu ola. Mahalo nui. You know, mamake wau e, e um, haʻi iā ʻoe, no ka mea, inā ʻaʻole maopopo i nā kanaka e nānā mai ana. Ke kumu no kēia ʻano nīele i kou ʻohana, kou moʻokūʻauhau. ʻOiai, kēia mau lā, ma mua, ma mua, like, 20 paha makahiki, 30 makahiki aku nei, ʻaʻole nō kākou kamaʻāina kekahi i kekahi ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. No, a kala mm. mai. Ua kamaʻāina nō. Kamaʻāina nō mākou nā kanaka a pau hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. Kēia mau lā, ʻaʻole loa. Ia, kekahi keiki ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole wau kamaʻāina iā ia. Kekahi. ʻōpio, kupuna, ʻaʻole wau kamaʻāina. No laila, ua laha. manaʻo, ma, yeah, maikaʻi kēia hoʻolauna ʻana i ʻike kākou he ʻohana paha kēia, a i ʻole inā lākou ʻike iā ʻoe ma ke alanui o ma kekahi wahi kamaʻāina nō, a ʻaʻole, ʻaʻole malihini kākou kekahi kekahi. Ke ʻike kākou i ke aloha ou no kēia poʻe kanaka. No laila, nui kuʻu mahalo iā ʻoe kou hoʻolauna ʻana mai i kēia poʻe. A nui kuʻu ala, aloha iā ʻoe, kuʻu hoa. E no kēlā kumu, uh, kuʻu kumu ʻōlelo Hawaiʻi mua loa a me kuʻu kumu um, mele. Inā ʻaʻohe lāua ʻaʻole au lilo i kumu, na lāua i paipai mai iaʻu i koʻu wā ʻōpio, a, a ua koho wau e lilo i kumu ma muli o, o, o ia mau kumu. No laila, mm. ʻo ia nō, ma laila kuʻu mahalo a, a kuʻu aloha nui. Yeah. yeah. Mahalo nui, mahalo. A pehea ʻoe e Lei, Leilani, o ʻAue, ua, a ʻo ia, eia nō ʻoe. Hiki ke, hiki ke kali hoʻokuʻu ʻia kāu ipuleo. A, uh, so ke kali ne, a ʻo ia. Pehea ʻoe? A, ʻo ia mau nō ka maikaʻi, a mahalo nui i kēia hui ʻana o kākou i kēia lā. Mahalo i ko Kanaea ʻokana, a mahalo iā ʻoe e ke hoa, e kuʻu kumu, e Ekela, kēia kono ʻana mai iaʻu, e mea, e hiki kino mai, he aha lā, hiki, hiki mai ma, ma, ma ʻaneʻi nei. ʻAe, ma ka Zoom, ma ka Facebook. A, ʻo ia. ʻAe. Mahalo. And aia ʻoe ma Wahiawā kēia manawa? A ʻo ia, ʻo Wahiawā nō, ʻāina e noho nei. ʻAe. Ke, ke, ʻae, kēia, kēia lā ke triangulate nō kākou, huinakolu. ʻAe. Ke aloha nei ʻo Malia iā ʻoe e Lei. Ua ʻōlelo ʻo ia. Malia. Aloha nō e kuʻu tita. So, yeah, aloha nui iā Malia kāna hana maikaʻi. No laila, nānā i kēia ʻohana o Kaʻaua Kuāhua. Haʻi mai, haʻi mai kēia, ka moʻolelo o kēia mau kiʻi. E, hiki nō. A, a eia nō ka, ke kiʻi o kuʻu ʻohana, he a, pulapula wau na ka ʻohana ʻĀlapa, a ʻo ko mākou a, nā kūpuna kuakolu hoʻi, ʻo ia nō ʻo Kaʻauʻa me Kuahua, a eia nō nā pulapula a pau i ka makahiki, kekahi huina ʻohana o ka makahiki 1999, a aia nō koʻu makuahine, a aia nō wau ma ka ʻaoʻao ʻākau o ia kiʻi, paʻa kekahi keiki i ka lima, hiʻi ana, ʻelua keiki. A, a ʻo ka mea maʻamau hui pū mākou i kēlā me kēia ʻelua makahiki, a no laila, eia nō mākou ke hoʻolālā nei i kekahi huina ʻana i kēia, i ka mahina ʻo ʻOkakopa. A no laila, ʻo kēia ko mākou uh, ʻāina maʻamau e mea e hui pū ai ma Koʻolauloa nō ia, no, no Koʻolauloa ka hapanui o ka ʻohana he poʻe Molomona kekahi hapa, ʻaʻole koʻu, koʻu mana o ka ʻohana he poʻe Molomona, akā mālama ʻia ka pāʻina ʻohana ma kēlā ʻāina, kapa ʻia nei ʻo Kokololio, a ʻo Kekela kekahi inoa, a ʻo Kaipapaʻu hoʻi ma Koʻolauloa. A no laila, aia nō koʻu tūtū wahine i mua loa o ke kiʻi ma kēlā noho a ma ka ʻaoʻao hema ma ka lole uliuli hoʻi, a, a me nā hoahānau, koʻu makuahine, nā kaikunāne, a huikala mai, ʻaʻole loaʻa kekahi kiʻi o kuʻu ʻohana liʻiliʻi, ʻoiai ke mea hoʻoponopono ʻia nei kēia hale ʻano paʻa kekahi o nā kiʻi ma nā kūʻono. A no laila, a he aha hou aku, a, a hōʻike pū wau i, i ʻelua meʻe, akā ʻo ka ʻoiaʻiʻo kuʻu mau kumu a pau, kuʻu mau meʻe, ʻo mhm. kuʻu kumu ʻōlelo Hawaiʻi mua loa, ʻo ia nō kuʻu tūtū wahine, a he mea hoʻomanaʻo aʻela wau i kona, uh, kona aʻo ʻana mai, a he pono ka hoʻopili ʻana aku i kona leo. A he mau ʻōlelo kolohe wale nō kāna i aʻo mai ai. A, Pēlā nō. Pēlā nō. A, a, a me ka hoʻomaopopo ʻole mai i ka manaʻo o kēia mau mea, hoʻopili wale aku, a kuhikuhi, a mea, ʻo kekahi huaʻōlelo he ʻakaʻaka, ʻo kulikuli, a ʻo wai ka poʻe e mea, e hoʻopuka aku ai, o pono e haʻi aku i kaʻu kumu ma ke kula. ʻO ia ke kanaka. Wahi āna, ʻo ia kāna ʻōlelo iaʻu. A no laila, pēlā kona ʻano, he kolohe maoli nō. Akā, he Kolohe loa lākou a pau kēlā poʻe kūpuna. Yeah. A ʻo ʻoe nō he mea mahalo nui ʻia nā haʻawina ma lalo ou. A ʻo Noʻeau Warner kekahi ke, o nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi. A he kiʻi nō hoʻi kēia o ʻAnakala Eddie Kaʻananā. A hali aloha wale nō. A nui kona aʻo ʻana mai, nui kona paipai ʻana mai, e like me ʻoukou a pau. Yeah. A mea, nani wale. Nani wale nō. Yeah, kona ʻano. A, you know, ka, oh. ka ʻōlelo no kou tūtū, hoʻomanaʻo wau i kekahi ʻōlelo like me ʻAnakala Eddie. Kekahi lā, aia mākou ma ka loʻi, a aia kekahi hoahānau o Pōmaikaʻi e um, ʻōlelo ana, oh, I wish I could speak Hawaiian, a ʻōlelo ʻAnakala, eia nō kāu e ʻōlelo ai, ke ʻōlelo nā kanaka i ka ʻōlelo Hawaiʻi, huli ʻoe a ʻōlelo, mai hoʻopunipuni. A ʻaʻole ʻo ia ʻike i ka manaʻo o mai hoʻopunipuni, akā, i ke kamaʻilio ʻana o mākou, lohe ʻia kekahi leo ma ka ʻaoʻao, mai hoʻopunipuni, a huli nā kanaka a pau iā ia me ka manaʻo, he aha kāu e ʻōlelo nei? Oh, my God. Na ʻAnakala i aʻo iā ia, pēlā nō e ʻōlelo ai, ke lohe ʻoe i ka nui o ka ʻōlelo Hawaiʻi, koho ʻoe. A ʻakaʻaka wale nō mākou. ʻO ia, ʻo ia kaʻu e noʻonoʻo ai i kāu ʻōlelo a i koʻu nānā ʻana iā ʻAnakala. Nui ke aloha. Nāna nō hoʻi e, i mai mea hoʻolauna mai iā kākou i kēia ʻano ʻōlelo no ka ʻai kole, ʻeā, me ka ʻono o ke kole ʻana. A no laila, mea haliʻa nō hoʻi au i, i ka inoa o kēia papahana he kūpono loa. A pēlā nō kona hoʻopuka, a pehea ke kolekole ma ʻaneʻi, a me mea lā, ʻono, a ʻono kā ʻoukou e kolekole nei, a e, e, no laila, maikaʻi loa, mahalo nui a, ua, manaʻo au, ʻo ke, ʻo, ʻo ke koho ʻana i ke kole, eia nō kuʻu manaʻo ponoʻī, ʻaʻole na kekahi haʻi mai mai. Noʻonoʻo wau ke kole ma ka onaona, ʻae? No laila, pēlā nō kākou ka Hawaiʻi e ʻōlelo ai me ka maka, ʻaʻole me ka ma ka walaʻau wale nō, ma ka maka nō. A ʻōlelo ʻAnakala Cindy Sproat, pēlā nō kona manaʻo, ka leo o ka maka. No laila, kēlā kolekole ma ka onaona, a ʻo ia, E mea ʻole kēlā pale ʻana i ka waha, ʻeā, ʻoiai, ʻo ka maka, he manaʻo nō kona. Pololei. Mau nō ka ʻōlelo. Yeah, hiki ke pale waha. Mau nō ka ʻōlelo. A ʻo ia. Uh, mahalo iā ʻAnakala kona manaʻo. Kala mai, ua ʻoki wau iā ʻoe, but... ah, ʻae pilikia. ʻO ke kekahi meʻe i hōʻike ʻia ʻoiai pili ana kākou iā kā, kā kākou ʻōlelo i, i nā meʻe a me ka hālau, ua manaʻo wau kūpono ka hōʻike ʻana i ke kiʻi o kaʻu kumu hula aloha nui ʻia, he lālā he lālā nō wau no Mapuana de Silva. A ma kēia kiʻi ʻike ʻia mākou me ʻelua o koʻu mau uh, hoa hula, nā tita hula hoʻi, ʻo Kēhaulani Enos a me Kamanaʻo Manoʻi Hyde. ʻAe. A he, he mau hālau ponoʻī nō hoʻi ko lāua a ma kekahi ʻano ʻaʻole nō i hana ʻia kēia no kekahi mau makahiki pono kākou i hoʻi, akā mālama uh, mākou i kekahi mau hana, mālama pū mākou, no laila, a kapa ʻia kēia hui ʻo Pākolu ke Aloha, ʻoiai a pili oh. kēlā, kēlā, kēlā manaʻo. A, a no laila, ʻo kēia kekahi kiʻi no ka piha ʻana o a, nā makahiki he ʻumi i ko mākou um, mau hālau ʻoiai ua ʻano hoʻokumu ʻia i ka wā like. A no laila, a, ʻo ia, ʻo ia nō kekahi kiʻi. A ʻo ka mea hope, ʻo ka mea o, o waenakonu, ʻoiai ʻaʻohe aʻu keiki ponoʻī, ʻeā, a no laila ʻo kaʻu poʻe haumāna, ʻo lākou nō kaʻu mau keiki ma kekahi ʻano. A he kiʻi kēia no kaʻu hana ʻana ma, uh, ma ke kula nui ma ʻEwa, ma West Oʻahu hoʻi. A mālama ʻia kekahi kula, uh, kekahi papahana kaiapuni i ke kauwela, kohu like me Maui a Kama, akā mālama ʻia ma Oʻahu nei, hōʻike ʻia ka nani o kēia ʻāina, a he huli nō ka lima i ka ʻāina, aʻo no nā wahi pana, a pēlā wale aku. A no laila, ʻike ʻia nā hoa no Hawaiʻi mai, a ʻo kekahi pahuhopu o kēia papahana, He uh, launa pū hoʻi me nā hoa no Aotearoa mai. A no laila, ʻekolu paha kanaka i loko nei no Aotearoa mai, komo mai noho ma loko o ka papa ʻōlelo Hawaiʻi no kekahi mau lā hoʻomaʻamaʻa, a laila noho i ka papahana kaiapuni. Oh, a no laila, a pēlā pū ko mākou kipa ʻana i iā lākou a, i kekahi manawa. A no laila, ʻo ia nō kēia mau kiʻi. Pololei ʻoe, ʻo kā kākou poʻe haumāna kā kākou poʻe keiki. Uh, maopopo iā lākou. Yeah. Look, and, and kama, kaʻu poʻe keiki mo, ponoʻī, maopopo iā lākou, ʻo kaʻu poʻe haumāna, kaʻu mau keiki kekahi. E hoʻi mai, hoʻi mai i ka hale, aia kekahi e noho ana. A ʻo ia, ʻoiai ua noho pū wau ma ka papa me Keonilei i kona wā e kamaliʻi ana, ʻeā, manaʻo nō wau i kona nāna nō i haʻi mai nā pane i nā nīnau i maopopo ʻole iā mākou. A nāna nō a ma ka ʻōlelo hāwanawana, a blah, blah, pēnei ka ʻōlelo. Hoʻāʻo ʻo ia kōkua iā mākou ma ka ʻaoʻao lā. Maikaʻi ʻo Keonilei inā ʻōkua nani nāna nō hoʻopololei iā ʻoe. Oh, oh, maopopo. A ua hoʻoponopono ʻia nō e ia. Oh, mahalo nui. A ka me ke aloha nō. ʻAe, pololei, me ke aloha nō. Me ke aloha nō nā mea a pau. E hauʻoli, no laila, kāu hālau. Um, wehewehe mai i ka inoa, i ka, wehewehe mua i ka inoa o uh, ka hālau, a laila ka moʻolelo o kēia mau kiʻi. A ʻo ia, oh, mahalo. Mahalo e Leilani, oh, just pā ka naʻau kēlā uh, ʻike ʻana i kēlā mau kiʻi me ʻAnakala Erika Anana, oh, nui ke aloha. Um, no laila, um, no kēia huakaʻi hula noʻu, ua hoʻomaka ma koʻu wā ʻōpio ma ke kula kiʻekiʻe. ʻO kuʻu kumu mua loa, ʻaʻole paʻi kiʻi ʻia a he kiʻi ma ʻaneʻi. Uh, ʻo ia nō kahi hoa kamaʻāina paha iā kākou, ʻo Lei, ʻo uh, Leimomi Akana. Leimomi Gooch Akana. Ia manawa Gooch ua male ʻo ia. Kēia manawa Leimomi Akana he kumu ʻo ia ma ke kula waena ma Kamehameha Kapālama. A ia manawa ʻo ia ke kumu ʻōlelo Hawaiʻi ma Waipahū. Uh, aia au ma ka papa ʻumi ia manawa hoʻomaka ua komo wau i kahi hui a ka hui Hawaiʻi a a mākaukau hoʻomākaukau nō hoʻi mākou no kahi hoʻokūkū hula ma Kualoa. Hoʻomanaʻo ʻoukou kēlā a hoʻokūkū o nā kula kiʻekiʻe ma Kualoa, ma ka pāka o Kualoa ia mau makahiki. A ʻo ia ke kumu, uh, ke kumu ʻōlelo Hawaiʻi um, ʻo Leimomi. No laila, ua ulu ka hoi i loko oʻu mai kēlā manawa mai, kēlā wā ʻōpio, kuʻu wā uʻi e ʻapo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mau nō ka uʻi pala. o mahalo i ke kukui me ka wehi. ʻO ia nō, you know, um, uh, ma laila nō i, i ulu ai ka, ka, ka ʻiʻini i loko oʻu e, e aʻo mai ka ʻōlelo Hawaiʻi. You know, ua maopopo liʻiliʻi like me uh, kā uh, Leilani i moʻolelo mai ma o nā kūpuna, ka lohe ʻana i ka ʻōlelo, ka nuku ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, kēlā ʻano mau mea i, uh, i ulu ka ʻiʻini. A laila, komo wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi a ma laila i ulu ai ka, uh, ka ʻiʻini no ka hula kekahi me ke, ke mele. No laila, ʻo kēia poʻe kumu, um, ʻo ke kumu hula, um, ua komo wau i ka hālau ʻo Palani Kahala i, uh, iaʻu ma ke kula, ma ke kula nui ia manawa. So, um, and, ka, you know, koʻu hui ʻana me ia ke, uh, kēlā manawa, kēlā wā, um, ka mea i uh, mea noke mai, ka mea i huki iaʻu, uh, just kona mākaukau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua noho māua, aia kuʻu hoa me um, kuʻu hoa pili, ua hula ʻo ia ma lalo ona i ia manawa. And kono ʻo ia iaʻu kekahi lā hele i ka hālau, ka hoʻomaʻamaʻa, a mea mai ʻo ia, you know, E aho paha ʻoe e noho me kuʻu kumu e walaʻau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Makemake nui ʻo ia ʻōlelo Hawaiʻi, akā ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi ka hapanui o mākou ma ka hālau. Hiki iā ʻoe ke hele mai, hele wau kekahi lā, noho pū me ia, ʻai kole nō hoʻi māua ma ka ʻōlelo. A ua, a nui kuʻu aloha, ua, ua ulu wale ke aloha no Palani, a ma laila wau i komo ai i ka hālau i ia manawa. A hala ʻo ia ka makahiki 91, and mai kēlā manawa aku, ʻaʻohe oʻu kumu. A laila, hui, hui wau me, me, me Kamamalu Klein, uh, ma o kekahi hoa hula, tita hula, and uh, me ia wau e mea hemo ai a puka ai uh, ʻUniki ma ka makahiki uh, 2010. Um, so. So, nui kuʻu mahalo iā ia, kuʻu kumu Kamamalu. A laila, hoʻokumu ʻia. So, ko mākou hālau ʻo Hiʻilani Wai Aloha ka inoa ka hālau and mahalo i kuʻu wahine ʻo Kuʻulei nāna nō i hoʻokumu i ka hālau ma mua. Um, a laila, uh, aʻo pū māua. A kēia, i kēia inoa ʻo Hiʻilani Wai, kamaʻāina paha kākou i ka ʻāina mea kēlā wahi pana ʻo Hiʻilani Wai ma Koʻolau nei. Uh, I loko o ke mele. Yeah, ʻo ia, ʻo ia nō, Kāneʻohe. So, ʻo ia nō, ma, i loko o kēia inoa, um, na, ka manaʻo nui o ka hoʻoilina o nā kūpuna, nā ʻohana ma kēia ʻāina momona, a like me kēlā wai e kahe mau nō a hiʻilani ʻia. A ʻo ia nō nā mea e aʻo ʻia i, i kā māua poʻe keiki. A ʻo ia nō paha ko māua nuʻukia nui, you know, nui, ka manaʻo nui, ʻo ia nō ka hoʻoilina i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka hoʻoilina mai i nā, nā loina, nā mea i aʻo ʻia i ko māua poʻe kumu, i kā māua mau keiki ponoʻī, a ʻai nō lākou ma ka hālau. A me ia manaʻo, uh, lawe ʻia, kono ʻia nā ʻohana, nā haumāna a māua mai ke kula. You know, ma mua ua aʻo ʻo Kuʻulei ma ke kula kaiapuni o Ānuenue, ma Nānākuli, ma mua loa. A ke, kekahi o kēlā poʻe ʻohana, mau nō ka pilina, mau nō ma ka, uh, ma ka hālau kekahi. Um, me nā ʻanakē, nā, uh, nā hoa hula o kuʻu wahine, you know, pili nō, ʻai nō ma ka hālau, a kēia mau ʻanakē, he mau makuahine o nā keiki ʻōlelo Hawaiʻi uh, ma mua. So, ʻo ia nō, ma laila nō, ʻaʻole aʻo ʻia ka hālau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, ʻoiai kahi hapa ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi, akā ke hoʻomākaukau nei, uh, But, ʻai nō e like me kāu i ʻōlelo ai me ka ʻole o ka ʻōlelo, ʻaʻohe mele, ʻaʻohe oli, ʻaʻohe hula. No laila, ma laila nō e ola ai ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o ka hālau. Pule nō ma ka ʻōlelo, hīmeni ma ka ʻōlelo, makamae, nā oli, nā mele hula, nā loina kekahi me ka ke kuanaʻike, ka ʻike kuanaʻike, he Hawaiʻi nō ma o ka mm. hula. Maopopo iā kākou, ʻeā. Uh, no laila, ʻo kēia mau kiʻi, uh, ʻai nō ma, ma luna loa, uh, waenakonu kahi keiki ua uh, hauʻoli nō hoʻi mākou ka hālau ʻelua makahiki aku nei ua huakaʻi mākou i Kauaʻi e aloha e Malia kahi hoa uh, mahalo iā ʻoe kou ʻōlelo paipai ʻAe, a me ka hana maikaʻi no, yeah. no Kauaʻi mai kēia mau kiʻi Yeah, no Kauaʻi mai. Eh, uh, mahalo iā ia me kāna kāne ʻo Victor ua hoʻokipa maikaʻi iā mākou uh, ka hālau. Uh, ia manawa ua komo mākou i kēlā hoʻokūkū ʻo Mokihana. So, kēlā keiki o luna, kahi o nā moho o ko mākou hālau, ʻo ia ʻo Kanana Keling, kahi keiki a, a mea hilahila. Oh, yeah. mea hilahila me Kaipoʻi. Yeah. And maikaʻi loa, ʻo ia, ua puka ʻo ia kahi uh, keiki mokihana, junior keiki mokihana me kona hula. And then ka hālau. So, ka hālau, kohu mea he ʻohana, yeah? Nō hoʻi ʻike ʻia nā keiki, nā moʻopuna hula pū ma ka hālau, me ko mākou mau hoa pili, nā aunty, nā keiki o nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi. He ʻohana nō ʻo Hiʻilani Wai Aloha. Uh, nani. No laila, ka hapanui o kēia hiki ke ʻōlelo. Hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. Hiki nō, hiki nō. Uh, no laila, ʻo kāu mau papa, he ʻano hālau kaiapuni kēia. O, ʻO ia nō. Hawaiʻi ʻoukou ma ka hālau, ma ke aʻo ʻana aku. ʻAe, ma kekahi hapa, ʻae. ʻAʻole uh, ka papa holoʻokoʻa, but ma kekahi hapa, yeah. Ma, mālama ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka pule, ke oli, uh, ke aʻo ʻana, ka ʻōkuhi ʻana, nā huaʻōlelo, nā ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. And then, uh, aia nō ko mākou hālau ma ko, ma, ko mākou uh, puʻuhonua, ko mākou luakini hoʻi ʻo Kaumakapili. Ma laila i mālama ʻia ka hālau kēlā kēia pule well ʻaʻole kēia manawa, uh, but ma nā Pōʻakolu, pō Pōʻakolu, ʻo ia nō ka manawa e hui ai ka ʻohana, yeah, nā keiki, nā moʻopuna me ka hālau ma Kaumakapili. Ah, maikaʻi. I ka mahalo. Mahalo wau i kou manaʻo. Ma laila nō, i loko nō o ka ʻōlelo e aʻo ai i ka loina me ka lawena o ka Hawaiʻi. ʻO ia nō. No, le, no ka mea, inā ʻaʻole hiki ke aʻo aku i kēia mau mea, aia nō i loko o ka ʻōlelo a kākou i koho ai e hoʻopuka ai, a wehewehe pono ʻia ke ʻano o kākou ka lāhui. No laila, oh, yeah. mahalo wau i kou manaʻo. ʻAe. ʻOi nānā kākou i ka um, lei hālau, hiki paha iā ʻoe ke wehewehe mai i kāu tita? ʻEā, hiki nō. ʻAe. Ali, a, eia nō. A, eia nō. A, a mea, ʻo ka ke kiʻi ma lalo ma ka a, he aha lā, ma ka hema, a ʻo ia nō ke kiʻi o ka ʻūniki ʻana, ʻeā, a me oh. kuʻu kumu, a me kuʻu mau hoa hula, he ʻewalu mākou i ʻūniki ma ke kūlana he kumu hula i ia manawa. Makahiki a 1999 kēia, a ma ke ahu o Laka, kahi i mālama ʻia ai ma Hawaiʻi, ʻeā, ma, ma Kīlauea, ʻo ia kahi i mālama ʻia ai ka hōʻike no ka ʻūniki. A, a laila ma ka uh, kiʻi ma ka ʻaoʻao ʻākau, ʻo ia, ʻo ia ka mea hope loa a ka hālau i, i hana aku, hana aku nei, ʻo ia ka ʻaha mele, ka ʻaha hula o mea Ka Hulina Au i mālama ʻia i ka mahina ʻo Nowemapa i kēlā makahiki aku nei, a he ʻaha ia a mālama ʻia e Hawaiʻinuiākea, ke, uh, ke kula o ka ʻike Hawaiʻi ma ke kula nui o Hawaiʻi ma Mānoa. A ma ʻaneʻi ʻike ʻia nā haumāna o ka hālau, nā keiki a me nā mākua. A ua kono pū nō hoʻi wau i nā limahana a me nā haumāna a me nā kumu o Hawaiʻinuiākea e komo pū. A he, he ʻehiku paha lākou i loko nei me, me nā keiki o ka hālau a ʻo ia ke kumu i mea i ʻokoʻa ai ke ʻano o ka lole, ka lei, a ʻoiai ua pili i kēlā hulina o ka ʻai kapu, ʻeā, a ʻo kā mākou mele ua pili iā Kaʻahumanu a me ka hala, a no laila, na, na lākou nō i koho i ka mea uluwehiwehi inā he hu, lei hulu, he lei hala, a he aha lā ke ʻano. A he wahi hoʻoaloha iā Kaʻahumanu a i ka lāhui hoʻi a no kēlā wā. Um, uh, o no laila, kala mai, kala mai nei. Kala mai. Mamake wau e nīele iā ʻoe, ʻoiai ma kēia kiʻi nō i ʻike ʻia. Um, ʻo kāu mea kia, ʻae ka moʻolelo Hawaiʻi, ʻae, no laila, nui kou ʻike i kēia, i, i, i kēia ʻaoʻao o ka moʻolelo Hawaiʻi. Pōmaikaʻi kāu hālau i, i kau, kou ʻike. ʻae i ka wehewehe ʻia ʻana o nā moʻolelo, you know, he, he waiwai loa. ʻOiai yeah. ʻaʻole nō he hula wale nō. ʻO ia ke ola. ʻAe. E, pololei. Inā ʻo ka hula kou makemake, maikaʻi paha, inā ʻo ka hula wale nō, ʻo oh. kou makemake, maikaʻi paha ke koho ʻana i kekahi hālau, ʻoiai ma kēia hālau, ʻaʻole, ʻaʻole ʻo ka hula wale nō ka mea e aʻo ʻia. A, uh, No laila, ʻo ka moʻolelo, a pēlā pū ke kālai manaʻo, ʻoiai ʻo kekahi kekelē mm. ua pili nō i ia mea. E, a no laila, hoʻāʻo nō wau e hoʻohui pū i ka loina, ka moʻolelo, ka ʻōlelo, a me ke kālai manaʻo, i ʻike lākou i, i ka mana o kēia mau mea a me ka waiwai o kēia mau mea. A ʻo ka inoa o ka hālau, ʻo ia nō ʻo Hālau Kupukupu Ke Aloha, a me ka manaʻo hoʻi, he mea e ulu mau ana, a ʻo ke aloha nō ia mea e ulu mau ana, a mea kanu ʻia a paʻa i loko o ko lākou naʻau, a he kupukupu i ka wā kūpono, ʻeā, e like me ke kanaka, me kona mau manaʻo. A ʻo ka hapanui o nā keiki he keiki kaiapuni, e like me Kuanoni i kona wā e noho ana ma ka hālau. A no laila, maʻalahi, e, e, mm, ʻehia lā, ʻekolu paha keiki i komo ʻole i ke kaiapuni, ʻelua, ʻekolu, a no laila, ʻo ka hapanui o nā hana me nā keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi nō ia. Mm. Ma ka pilina nō naʻe i, i ʻike ai kēia poʻe keiki, ʻae. Yeah. A, yeah. A laila ka papa makua, a ʻo kekahi o nā keiki ua ulu a, a eia nō i ka papa makua i kēia manawa, he mau keiki kula kiʻekiʻe, no laila, o, he ʻōlelo Hawaiʻi nō lākou, a mea. Akā, ʻo ka hapanui o ka, ka manawa ma ka papa makua, he namu haole, ʻo ia ka ʻiʻo. Akā, ke aʻo wau i ka hula, a laila, he maʻalahi ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana, ʻoiai hōʻike pū ana ʻoe i ka hana o ke kino. A no laila, me o ka, nānā ka maka a he maopopo, no laila, ʻaʻole nō. Hoʻāʻo nō wau e, e kūpaʻa i ka ʻōlelo Hawaiʻi i ka wā e aʻo ai i ka hula. A, ʻo ia. Ma mua, ua ʻano lohi, lōʻihi aʻe ka, ka hola o ka papa, a no laila ua lilo ka ʻōlelo Hawaiʻi he ʻano papa a noho mākou nānā mm. uh, i ka moʻolelo, heluhelu moʻolelo i kekahi manawa, kamaʻilio, pāʻani kēlā ʻano. A uh, ʻaʻole naʻe wau e hana nei i kēia mau lā, uh, no laila, maikaʻi kēia, he pono wau e hoʻi hou i kēlā hana. Maikaʻi ke mea koho ʻia kekahi analula mai loko mai o ke mele a lilo i mea hoʻomaʻamaʻa. Pēlā e, e ulu ai ka ʻike. No laila, no ka mea, ʻo kekahi o nā mākua, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi, he ʻike, ʻaʻole na, naʻe walewaha. No laila, maikaʻi ke, ke hoʻomau i, i mea, i ke aʻo ʻana ma laila kekahi. ʻAe. Yeah. Ua pōmaikaʻi kēia hālau iā ʻoe. Mahalo. Ah, pōmaikaʻi nō hoʻi au iā lākou. Yeah. Kēia kiʻi o luna. Ah, ʻo ia. Pehea lā, ʻo he hālau ʻokoʻa loa kēia. Pololei, a uh, ua haʻi, haʻi ana wau iā Ekela i nehinei, e ka lehulehu, ʻoiai mea, aia ana ʻo Ekela ma ʻaneʻi, a aia ʻo Manuwai, me Makana, Malia, nā hoa o ia wā, a ʻo ka, kaʻu hana mua, ʻimi wau, ʻike ana wau i kēia mau kiʻi o ko kākou wā, a laila, hoʻomanaʻo aʻela wau, ʻo, ʻo ka hula, ka pau, ka, ke kumuhana nui, no laila, mea maikaʻi nā kiʻi o ka hula. Akā kēia kiʻi o luna nei, he kiʻi no, no koʻu wā e kulanui ana, a ko, ka, ko ʻoukou wā e noho ana ma Oʻahu nei, e kou ʻohana e Ekela, me ko Kaleikoa, me Kahele ʻohana, a me pēlā pū me a ʻike ʻia nō hoʻi ka maka o Kalani Makekau Whitaker me Leinani a Makekau Whitaker a i ku, mea, kuhi ana wau, kēia nō hoʻi ko lāua wā, ʻaʻole ʻo Kamalu ma kēia kiʻi, a no laila ʻaʻole paha i hānau ʻia kā lāua keiki mua. ʻAe. Akā, ʻike ʻia nō ʻo Kaleikoa me Kahele me Hoʻoleia, ʻo ia kēlā keiki, ka mea li, ke kama iki o mua loa o ke kiʻi, a ʻike ʻia kāu, kāu mau keiki e Ekela, lākou ʻekolu, ʻo Keonilei me Kuanoni me Kaleialoha, kona maka kolohe. A me nā Cashman, nā Cashman, Piapo, ʻO ia nō ka mea ma Lei Ānuenue kēia lā me kāna wahine aloha Kake, me kā lāua mau keiki, me kou kaikunāne kēlā, ʻeā, e Ekela? ʻO ia ka, ke kaikunāne o koʻu makuahine honouai. ʻO ia nō. ʻO ʻAnakala Kekahi kaikunāne. Yeah, yeah, ʻae. Laiana Wong. A ʻo ka mea nani, na Lilinoe Wong kēia kiʻi i paʻi. A ʻike wau no ka mea ma kekahi o kēia mau kiʻi, naʻu i paʻi a aia ʻo Lilinoe ma ke kiʻi. No laila, ʻike wau ʻo māua paha. A ʻo kēlā kāne lōʻihi o hope lā, ʻo Aliʻi Robbins, kāne mauna kūlana, a me kā Laiana mau keiki ʻelua, ʻo ia nō hoʻi ʻo Laiana liʻiliʻi, Laiana i kona wā liʻiliʻi, a me ʻo wai ka mea? Kumuhonua. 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 ʻO ia. ʻAe, ʻaʻole i hānau ʻia ʻo um, Kama i kēia wā. A, ʻo ia. Lākou a pau poʻe makua. ʻO ka nani o kēia kiʻi ka hoʻomaopopo ʻana iā kākou a pau, ua hoʻomaka kākou i kekahi wahi. ʻAe, ʻaʻole nō kākou poeko i, i, A, ʻo ia. i, ka, i me kēia, like, you know, he mea kupaianaha, ʻaʻole. Ua pono e aʻo, ua pono ka hoʻopaipai, ua pono nā hoa maikaʻi e mālama ai kekahi kekahi, a ʻo ia nō ka nani o kēia kiʻi. Ke ʻike wau i kēia, ʻike wau, uh, yeah, ko kākou wā uʻi, wahi a Malia Pololei, uʻi mau nō kākou. ʻAe. No laila, e, e, e walaʻau pū kākou, ua mamake wau e nīele iā uh, ʻolua i ko ʻolua hana ma, ma ka hālau, uh, he aha, yeah, loaʻa nō, hauʻoli nāu, pehea loaʻa ka um, ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, o like me kā Leilani i ʻōlelo ai ma, ma mua, ua mālama ʻia kekahi papa ʻokoʻa no ke aʻo ʻana i ka, i ka moʻolelo, kēlā ka ʻōlelo. Mm-hmm. No laila, pehea? ʻAe, ʻae, like nō. ʻAʻole mālama ʻia uh, ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, akā uh, ma mua ke aʻo ʻana i nā mele pākahi, nui nā moʻolelo e haʻi ʻia, ia maopopo i nā haumāna nā wahi inā he uh, mele pili kekahi wahi, kahi ʻāina, he huakaʻi. kā kākou, kā mākou i kēlā wahi i mea e e aʻo ai, lohe ai i nā moʻolelo, ʻike maka i kēlā wahi, ʻeā. Um, a aʻo ʻia, e like me kā Leilani hana ai, kēlā ʻano mau hana ma ka ʻaoʻao, nā ʻano pāʻani like ʻole, nā huakaʻi, nā pāʻani like ʻole, um, uh, ka wā i, uh, o, e, mea e hoʻomanaʻo ai nā aliʻi, ko lākou lā hānau, aia nō ke, a, kekahi haʻawina pili kēlā aliʻi, nā, nā mele pili kēlā aliʻi, uh, me nā ʻano haʻawina, you know, kūmau ʻo ia no ka hoʻolauna ʻana kekahi kekahi, kēlā ʻano mau manaʻo, kēlā ʻike. Yeah, he mea nui uh, ma laila. So, aʻo ʻia nā mākua e like me uh, kā Leilani e ʻōlelo ai, uh, ʻoiai ʻaʻole ʻōlelo nui, ʻaʻole uh, waha, waha, walewaha ka, nā mākua, um, walewaha nā keiki a me nā haumāna uh, ʻōpiopio a hiki ke uh, you know, ulu ma laila, yeah, me ka paipai i nā ʻanakē, nā, nā mākua kekahi. Uh, ʻo ia nō ka just hana leʻa, kēlā ʻano mau pāʻani, and ʻo ia, mahalo i a kuʻu wahine, ʻo ia nō kahi mea nui ma waho o ka, nā haʻawina ma waho o ka manawa hula, you know, pono kekahi manawa e hoʻohauʻoli ai ma o ka ʻōlelo, ma o ka mele, ma o nā huakaʻi, ma o nā pāʻani wale nō. Uh, so he ʻohana maoli ma laila, you know, kēlā ʻano mau hana ma waho o ke aʻo, ka ʻōkuhikuhi wale ʻana i ke ʻano ke kino me ke aʻo ke, ka hula. ʻO ia kuʻu ʻano me kēlā hula, ʻo kēia ka manawa hula. Kaʻu wahine no, pono e mālama i kēlā manawa pilina, manawa pāʻani, nā huakaʻi, nā mea e i ulu aʻe ka hoi me ka hauʻoli i ke aʻo ʻana i ka hula. So, ʻo ia nō, ʻo ia kahi kūlana maikaʻi o kuʻu lei ma laila ma ka hālau. And ʻo ia kahi mea mala, mahalo nui ʻia e nā nā keiki a nā, nā mākua kekahi. Yeah, ʻo ia nō kuʻu manaʻo kekahi, pono, pono ka leʻaleʻa. You know, ke ʻōlelo Pono. ke kanaka o, o nā values Hawaiʻi, mālama, kōkua, laulima, poina lākou i ka leʻaleʻa. He waiwai nui kēlā no kākou ka lāhui, ka leʻaleʻa. ʻAe, no laila, He maopopo leʻa iā kāua ka leʻaleʻa. Kā kāua mau hana kēia mau makahiki ma ka waha ʻōlelo kēia kūlana. Pono nō ka leʻaleʻa. A, oh, you know, yeah. ke ʻike ʻia, pā ka naʻau ka poʻe kēlā leʻaleʻa i mea e ulu ka hoi you know, i, i ka hana e hana ai, ʻeā? Oh, yeah. E, pololei. No laila, ua ʻōlelo ʻoe no ka, no ka huakaʻi. Um, mm -hmm. Kēia mau lā, you know, ma mua, ke noho wau i loko o ka, you know, ka papa hula, ʻaʻole mākou huakaʻi hele. Yeah, ʻaʻole ia he manaʻo e lawe ʻia mākou i ʻō i ʻaneʻi e aʻo mai i, i nā mea a pau no ia wahi a pēlā aku. Um, no laila, pehea ko, ko ʻolua manaʻo no kēia ʻano mea ka huakaʻi ʻana i ʻō i ʻaneʻi i ʻike maka nā haumāna i kēia mau wahi i noho ai ke aliʻi, i mālama ʻia ai, i hoʻohanohano ʻia ai. Lei, pehea kou manaʻo? E, a noʻu mea nui nō ia, a he mea, ma kekahi ʻano lawa ke aʻo ʻana ma ka papa, ʻeā, e like me kou wā, a ʻoiai he pilina nō ko laila, a inā hula ʻoe i kekahi mele no Kīlauea, a maliʻa paha ko kākou kūpuna ʻaʻole nō i hele aku. Akā, aʻo ʻia kēlā mele, a he, he ʻike nō ko laila. ʻEā, i kekahi manawa he Kīlauea ko kēlā me kēia mokupuni a he pilina paha ma, ma kēlā inoa. Akā, ʻokoʻa, he, a, a he pilina hou aku ke inā hiki ke hele kino. A no laila, he mea, uh, loaʻa kēia ʻano he, na Joseph Poepoe i hoʻopuka mua i kēia ʻōlelo, kapa ʻia he kūlana pā noʻonoʻo. Mm. Me ke ʻano he mea no ka hoʻomanaʻo ʻana, he pā ka naʻau, he pā mm. noʻonoʻo. A uh, me ka manaʻo, ʻaʻole paha ʻoe i hele, akā ua ʻike ʻoe i kēia a heluhelu paha ʻoe i ka moʻolelo no Kīlauea, a aʻo ʻoe i ka hula no Kīlauea. Mm-hmm. A laila, hele kino ʻoe i laila, a mm-hmm. he kūlana hou, yeah. ʻeā, he ʻano kūkulu kēia. A he mau, he mau pilina ko kākou, a laila hele ʻoe i ia wahi, a he pilina hou aku kēlā. Mm-hmm. ʻEā, a, a no laila, me, i kuʻu manaʻo, inā nui nā pilina like ʻole, he mea ia e paʻa ai ka ʻike i ka, ka naʻau o kēlā haumāna. He mea nō hoʻi ia e ulu ai. ka hoi, i ulu ai uh, ka ʻike. A uh, no laila, he mea, he mea nui nō ma Oʻahu nei, hoʻāʻo wau e, e like me kā Hauʻoli, hoʻāʻo nō wau, mea aʻo wau i ke mele ʻo Makalapua, a ua lawe wau i kaʻu poʻe haumāna, a i Puʻuloa, a ʻike maka i ke ʻano o kēlā ʻāina. ʻOiai ʻaʻole hiki ke kau ma ke kaʻaahi, ʻeā, a ma kēlā wahi. I, akā, mea, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, lawe nō wau i kekahi haumāna ma, ma ke kulanui, lawe nō wau iā lākou ma kēlā kaʻaahi liʻiliʻi, ma ʻO ia, ma ʻEwa. No laila, hi, ʻaʻole like me kahi o ke mele, akā, he I get the idea. hina nō, a ʻo ia, he kau nō ma ke kaʻaahi. A ʻo ia, ʻololei. Mākou kēlā. Hele aku i Kauaʻi, a e like me Hauʻoli, a mea nani wale ka hoʻokipa ʻana o Malia me Victor me kēlā ʻohana o Kauaʻi. A nui, a mea nui ko lākou hoʻokipa ʻana i ko Oʻahu. ʻEā, e Malia, mahalo iā ʻoukou. A, a pēlā pū ʻo Hawaiʻi, mea, lawe wau i kaʻu poʻe haumāna i uka o Mauna Kea, ʻike maka iā Waiau. Mm. A mea, kēlā ʻano, a i, i maopopo iā lākou ka waiwai o ia pilina. A, ʻo ia. Waiwai o ka ʻāina, a pēlā wale aku. A, ʻo ia. And, you know, kēia ʻano loina, kēia ʻano hana, he mea maʻamau no kākou a pau nā kumu hula. Yeah? And pēlā i hana ai ko māua kumu hula me mākou i ka, e. i ka wā haumāna, a pēlā nō e hana mau nō ma ka hālau i kēia manawa me ka ʻohana. ʻAe, pololei. Mahalo wau kēlā huaʻōlelo pānoʻonoʻo, kēlā ʻōlelo a Yeah, mamake wau. Yeah, nani nō. Nani, yeah. Yeah. Ma nā polokalamu a pau, aʻo wau kekahi mea. Yeah, mm -hmm. a, a, penei nō. He, inā he mau nīnau kā ʻoukou e nīele mai, ʻoiai mākou, you know, e walaʻau ana, hiki iā mākou ke pane kekahi inā he mau nīnau. No laila, aia paha kekahi poʻe nānā nei kēia manawa, a noʻonoʻo nei, you know, i ka i kekahi hālau hula no kā lākou poʻe kamaliʻi. Um, pehea e hoʻomākaukau ai i ke keiki no ka hālau? Hmm. I ko ʻolua manaʻo. Well, hiki iaʻu ke pane. Uh, noʻu, ʻaʻole lawa koʻu hoʻomanawanui me nā keiki liʻiliʻi. he ʻoiaʻiʻo a he ʻoiaʻiʻo. Na kuʻu wahine, nui kona hoʻomana, kona ahonui i nā keiki. He kumu kula haʻahaʻa ʻo ia ma mua. He kumu maoli nō. Maoli nō. No laila, ʻo ia ka mea nāna e noke i nā haumāna. Hele mai, hele mai nā ʻohana like ʻole, hele mai. A ma laila hoʻomaka ma ke ʻano he ʻohana a kono wale e hele mai ʻai kole, pāʻani pū me mākou. Uh, so, ʻo ia nō kahi mea, uh, pono ke aloha i nā kamaliʻi. ʻOiai au he kumu, you know, maʻa wau i ke aʻo ʻana i nā, nā keiki ʻano oʻo me nā mākua, mahalo wau kēlā ʻano aʻo ʻana. Uh, but pehea ʻoe, Leilani, nui kāu poʻe keiki ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hālau, nā keiki, uh, keiki a nā hoa paha, yeah, ke kula. Um, e, ʻo ka, um, uh, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, e, ai, Ma mua, ʻae wau i nā keiki a pau. ʻAʻole wau, ʻaʻole, ʻaʻohe paha mea e hoʻomākaukau, e hoʻomākaukau ai, aia nō i ke keiki. Akā, ʻo kaʻu kuhi i nā makua, i, i maopopo iā lākou, ʻoiai, ʻokoʻa ka manaʻo o ke kanaka, ʻike ʻo ia i ka hula, e hula ʻia ana, manaʻo ʻo ia, ʻo ia ka hula. Akā, ma ka papa hula, he ʻokoʻa. A no laila, ʻo kaʻu i nā makua, lawe mai i ke keiki a noho no kekahi mahina. A nānā, a ʻike inā he maikaʻi, a hiki, maikaʻi, komo mai ke keiki i ka hana, a inā he mea hoihoi iā ia, e maikaʻi ke hoʻomau aku. Ma mua, i, i kou puanoni paha wā kamaliʻi, ʻoiai, ʻo ia ka mea mua loa, akā, i koʻu hoʻomaka ʻana i ka papa keiki, ʻano pāpā wau i nā keiki ʻaʻole e mea komo a hoʻomaka ka papa mālaaʻo ma ke kula. No laila, ʻelima, ʻeono paha makahiki. ʻAno hiki ke noho, ʻeā, no ka hola. A laila, ʻano nui nā haumāna, nā makua, ʻoiai ʻo kā lākou keiki he keiki mea, kamaliʻi wale nō ma ke kula kamaliʻi, ma ka Pūnana Leo. Nui ka makemake e hele mai kēlā keiki i ka papa, no laila, ua ʻae wau me ka ʻōlelo, ʻaʻole wau e aʻo ana iā lākou. ʻEā, ʻaʻole ʻo lākou ʻo ka pahuhopu nui o ke, o nā mea ʻano oʻu maila. ʻo lākou, e aʻo ana wau i ka mea kūpono iā lākou. Papa ʻelua, papa hia lā. ʻO nā mea liʻiliʻi, hiki nō ke mea kū i hope, kauholo aku, kauholo mai, peki aku, peki aku, peki mai, he aha lā, noho, haʻalele, uē, wā. ʻAʻole wau nānā. ʻO ia nō, pēlā nō. ʻO kaʻu iā lākou, inā komo kaʻu kumu i loko e mea kāhāhā nō ia, no ka mea, ʻaʻole nō pēlā kona hālau. No laila, ʻae wale au iā lākou. Inā hiki ke kū ma ka lālani, inā makemake kū mai. Inā pau ke aho hoʻi ka makua he aha lā. A, a ʻo, ʻaʻole au ʻo ka mea ʻuā iā lākou. Hoʻāʻo wau paipai, a i ka maka mua, ʻaʻole wau nānā nui. ʻEā, no laila, inā ʻano kolohe, ʻaʻole wau nukunuku, waiho wau iā ia. I ulu kona hoi, a i ʻike ʻo ia i ka hoi, ʻano, he aha lā, he maka a he leo, ʻano ikaika paha koʻu, no laila ʻaʻole au mamake e hoʻomakaʻu iā lākou. Akā, no laila, waiho wale au iā lākou no kekahi pule, mahina paha, a laila ma hope mai hoʻomaka wau e mea. ʻAʻole he nukunuku, akā he hoʻoponopono i ke ʻano, ke kū ʻana, kēlā ʻano. ʻEā, paipai. Hoʻāʻo e mea. No laila, ʻoi, a, ʻaʻohe paha mea e hoʻomākaukau. ʻO ka hoi, ʻo ia ka mea nui. A, ʻo ia. Hoi, a laila ka hoi i ka hana ma ka papa, ʻoiai ʻaʻole he kekahi manawa, he kū wale nō, a he oli, a he ʻaʻole he hana leʻaleʻa i nā manawa a pau. A, ʻo ia. Mahalo kēlā mau manaʻo. Pēlā pū ma ka hālau. Kahi mea nui, you know, ma ko mākou hālau, uh, kēlā manawa o nā kamaliʻi ko lākou papa. Komo pū nā ʻanakē, nā makuahine, you know, ke hele mai, cause mm -hmm. ai nō ka papa no nā makuahine. So hui nō ka hālau i ka lā, kēlā pō hoʻokahi wale nō. So nā keiki, ka papa mua, ma hope ala, nā makuahine, a ma hope nā kāne me nā wāhine hui ʻia ko mākou hālau. Oh. And so, komo mai nā makuahine, komo i loko o ka laina i mea e kōkua me nā kamaliʻi, nā keiki. A pēlā pū, kū, you know, hula ke makemake inā pau ke aho a hiki nō ke haʻalele nō me kēlā ka, ka māua moʻopuna. Pau kona ʻiʻini. Uh, but pēlā nō, and kahi mea, you know, uh, Noʻonoʻo wau, ʻo ka paipai, he mea nui e like me kāu e ʻōlelo ai e Leilani. Kuʻu māmā, kuʻu makuahine lūauʻi, um, ua hoʻomaka ʻo ia, maybe makahi, ʻekolu ona makahiki, ʻehā, lawe ʻia uh, nā mākua i, i ka hula. Uh, komo ʻo ia i ka papa, and ʻaʻole, ʻaʻole puka ka inoa o kēlā kumu. He kumu ʻano kaulana, he, he kupuna ma mua no Maui mai ʻo ia. And um, ua ua makaʻu kuʻu makuahine cause kēlā manawa hili ʻia nā keiki me ka pūʻili mm-hmm. i nā you know i nā hemahema ka, ka hana kino uh, so ua hū wale ka makaʻu ka weliweli o kuʻu makuahine i ka hula ʻaʻole makemake ʻo ia hoʻi uē wale a hiki kēia manawa ʻaʻole hiki iā ia ke hula akā minamina ʻo ia kona ʻōlelo inā ʻaʻole mini kēlā mau kēlā kumu iaʻu i ia wā mm-hmm. kamaliʻi, you know, ʻaʻole pau paha ka mm-hmm. hoi me ka ʻiʻini e hoʻomau i ka hula. Uh, so ʻo ia nō, he manaʻo nui ka paipai ʻana, ʻaʻole hoʻomakaʻu wale aku i ka, ka poʻe haumāna, yeah. Pololei. Pololei. Nui ke aloha. You know, you know, hiki iaʻu ke ʻōlelo no koʻu wā liʻiliʻi. You know, e paʻi ʻia, paʻi ʻia ka wāwae, ʻike ʻia ka ʻiliʻili e kiloi ʻia ana, you know, pono e uku kenikeni no ka hewa, no ka hōʻule ʻana o kekahi mea. You know, akā, i loko nō o kēlā ʻano aʻo ikaika, ʻike mm-hmm. wau i kona aloha. ʻAʻole wau kānalua i ke aloha o kaʻu kumu iaʻu, ʻoiai i kona manaʻo a i koʻu manaʻo paha, pēlā e aʻo ai. ʻAʻole wau ʻike kekahi mea ʻokoʻa. ʻOiai, you know, yeah, liʻiliʻi loa wau i kēlā wā, but kēia mau yeah. lā, ʻokoʻa kā kākou poʻe keiki, ʻokoʻa kēia wā. Uh, you know, nui kuʻu mahalo iā ʻolua i ke ahonui e aʻo aku i ka you know, i ka papa hula i kēia hālau, a mālama nei i ka ʻōlelo makuahine o kākou i loko o kēia loina. Um, he waiwai loa a he pono. You know, ʻaʻole wau i ʻōlelo akā ʻo Leilani ka polopeka. Ma West Oʻahu, a haʻaheo nui wau iā e, iā ʻoe, Tita, i kāu hana maikaʻi, i kou holomua ʻana no ka lāhui, a ʻaʻole ʻoe poina i kou waiwai i ka lāhui mm. e aʻo aku i nā kamaliʻi o kākou kekahi. No laila, mahalo nui. You know, ma mua, aia ʻoe i loko o Operation Kuaʻana, kēlā wā, A ʻo ko mākou kuleana ka hoʻopaipai ʻana i ka lāhui e komo i kēia ʻaoʻao o ka Hawaiʻi, ka hoʻonaʻauao ʻia. A mau nō kāu hana, nui kuʻu mahalo iā ʻoe i kāu hana maikaʻi. No laila, ʻae, mahalo. And iā ʻoe, Hauʻoli, ʻae, Mahalo nui i kāu hana kekahi, ʻoiai aia ʻoe ma ke kula ʻo Kamehameha me aʻu, a, a ka, ma kekahi keʻena ʻokoʻa. Nui kou kākoʻo ʻana i ke kula e hoʻomau i nā mea Hawaiʻi, um, i nā loina a kākou i ʻike ai. he pono, no laila, um, nui kuʻu mahalo iā ʻoe kekahi, a me ka, ka pilina o kāua. Yeah. Oh, yeah. Aka, aka, aka. Manaʻo nā kanaka a pau, ʻo ʻoe nō kaʻu kāne. Ke ʻōlelo mai kekahi, e, ua ʻike wau i kāu kāne, pono wau i nīele, ua momona, ua wīwī, no ka mea, ʻo ka, oh, i, i, oh, puʻipuʻi, aia, aia, Mahalo, mahalo iā Pōmaikaʻi me Kuʻulei ko lāua ahonui iā kāua kekahi i kēia mau makahiki. Kuʻu wahine ma ka pā, ma ke kahua. ʻAe, ma ka ʻauwai. No laila, mahalo nui iā ʻolua ka hana maikaʻi. No laila, makemake wau e mahalo aku iā ʻoukou ka poʻe nānā mai nei iā mākou kēia lā, ua manaʻolana wau ua aʻo mai kekahi mea liʻiliʻi, a ʻo ka mea nui, ua, ua, Ua nā ko ʻoukou naʻau i ka hauʻoli, i ka ʻoliʻoli o ka walaʻau ma ka ʻōlelo makamae o kākou. ʻO ia ka mea nui. ʻAe, ola ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko nō o ka leʻaleʻa, i loko nō o ke kaumaha kekahi, i loko nō o ko kākou ʻano like ʻole, um, ola A ke kāhea kākou i nā inoa o ko kākou poʻe kūpuna, ola mau nō lākou kekahi. Ola. No laila, he, he pono nō, ʻaʻole hiki iā kākou ke poina kēia poʻe meʻe o kākou. ʻIke wau, ʻaʻole nō hoʻokahi meʻe o kākou, loaʻa nā meʻe he nui, akā, ʻaʻole hiki ke poina. Pono e haʻi mau i ka moʻolelo o kākou. ʻO ia nō. No ka mea, kekahi manawa, poina. Poina kākou. A kekahi manawa, noʻonoʻo nā ʻōpio, ua hoʻomaka ka ʻōlelo Hawaiʻi me lākou. ʻAʻole nō. No ka mea, ʻaʻole i lohe ʻia nā moʻolelo o ka paio ʻana o nā kanaka like ʻole e mālama pono ai kēia ʻōlelo ka, o kākou. Ma nā kula nui, ma nā kūlanakauhale, ma nā wahi like ʻole, i hiki ke ola kēia ʻōlelo no ko kākou poʻe moʻopuna a me ko kākou poʻe kūpuna kekahi. Yeah. No laila, mahalo i ka hana. Makemake wau e hoʻomaopopo iā ʻoukou ke ʻoluʻolu e hoʻopihapiha i ke ana manaʻo, e hoʻomaikaʻi aʻe i kā mākou hana ma ʻAikole inā he manaʻo paha ko ʻoukou, inā he, um, he hoa kipa paha ko ʻoukou e komo ai i loko o kēia hana, haʻi wale mai ma ke ana manaʻo ma kanaeokana.net slash survey. A uh, inā makemake ʻoukou e ʻike i nā papahana e hiki mai ana, hiki iā ʻoukou ke nānā ma kēia um, kanaeokana.net slash schedule. I swear, i nā pola, polokalamu a pau, paʻakikī ka ʻōlelo slash schedule. No laila, nānā i kēlā, a hiki iā ʻoukou ke ʻike i nā polokalamu e hiki mai ana. A inā ua hala kekahi iā ʻoukou, a makemake ʻoukou e nānā hou paha, hiki iā ʻoukou ke nānā ma kanaeokana.net slash lei. A ma laila nā polokalamu a pau o Lei Ānuenue a me ʻAikole i hoʻopaʻa ʻia. Makemake wau e mahalo aku iā Malia kāna hana maikaʻi ma Lei Ānuenue. Um, kēia pule aʻe, Nānā hou mai i ka Pōʻakahi, puka ana ka hoʻolaha no kēia pule aʻe. Loaʻa ka surprise, ka mea hoʻopūʻiwa i ka Pōʻalima, no laila hui pū me mākou i ka Pōʻalima, leʻaleʻa nui ana. No laila, na ke Akua hoʻopōmaikaʻi iā ʻoukou a pau, a hui hou aku, aloha!